Tu me filmes. Attends. Bonjour. Alors, on va faire un avion que j'ai inventé. Ouh là là. Tac, vous pliez comme ça au début. Attends, j'ai un peu trop plié parce que après c'est un peu nul. C'est un peu difficile. Enfin voilà. Après, vous pliez comme ça. Ne vous inquiétez pas, il va quand même bien voler, hein. Enfin, je l'espère. Vous voyez, faut bien que là, quand vous le pliez, ce rebord doit être ici à ce rebord pour que bien, voilà. Tac. Faut faire avec gentillesse. Là vous le pliez pas trop petit, pas comme ça, mais un peu plus parce qu'après il ne vole pas. Faut bien que les ailes soient droites, pas comme ça, parce que là après ça ne vole pas. Ça vole. Ok. Est-ce que c'est la touche finale? T'as pas collé. T'as pas collé. Vous voyez, il l'a mal fait. On va la refaire. Non. Alors, là, après vous le dépliez, vous prenez une colle. N'importe quelle colle, la colle U, c'est pareil quoi. Vous ouvrez, vous pliez, enfin vous collez je veux dire. Tac, tac, tac. Voilà, comme je l'ai dit tout à l'heure, je l'ai bien plié j'espère. Tac. Faut bien qu'il soit égaux parce que là il n'est pas égaux. Alors là, un peu de silence. Et là, vous voyez la partie trou là. Vous le collez. Ici, mais bien parce que après, eh ben il ne se voit. Après, eh ben il ne se colle pas bien. Ne faites pas le petit moteur. Laissez comme ça. Vous laissez reposer 2 secondes. Dans le four. Non, pas dans le four, hein, il est un peu. Et là, maintenant, vous pliez bien qu'il soit égal au fait que jamais ne revienne le temps du sang et de l'ail. Oh, t'as pas de poil, oui. Tac, tac, tac. Tac. Il faut bien que ce soit égaux. Parce qu'après, ce n'est. Et à la fin. Ta gueule. Tu gâches ma vidéo. Allez, 2 heures passées. Et là. Vous avez votre avion. On va faire un test. Il est comme ça. On va faire un test d'ici. Voilà, on est au parc Mergic. Vous voyez, il vole très bien. Donc, si vous avez envie d'essayer, essayez-le. Sur Raphaël le boss. Sur Raphaël le boss.